hir yn geisio hollti'r amddiffyn. Jenkins sydd yn penio'n glir. Dyma'r bêl. Dyw Hwlffordd ddim wedi'w hennill, a maen nhw wedi ennill tro hyn. Fawcett mewn i drad Taylor Crosdale. Mae Bog wedi parhau a'i rediad. Taylor Crosdale at Bog. Bog yn y cwrt Cosby ergyd Ishel yn cael ei harbed. Yn dda gan John Rushton, ond gwaith creu gwych gan Hwlffordd. Taylor Crosdale ar bas bwysig at Bog. Ergyd Ishel trod chwith. Arbediad da ac un pwysig gan Rushton. Franklin at Harrington, rhediad da gan y cefnwr, nôl mae'n dod! A mae'r gôl yn cael ei sgorio gan Ben Nash. Y gwaith creu rhwng Franklin a Harrington. Harrington yn croesi'n Ishel. A'r cefnwr canol Ben Nash yn sgorio pedwerydd gôl y tymor. Harrington yn chwilio am waith. Cyd chwarae da rhwng Bratley a Noah Edwards. Edwards yn croesi. Mewn mae'n dod. Mae Nott yn dyrnu'n glir. Nôl mae'n... Ac mae'n arbed eto. Mae'r braidd yn ffodus efallai Ifan Nott. Y croesiad yn dod mewn o'r chwith gan Noah Edwards yn dyrnu'n glir. Ond yn syth at Bratley. Ond ergyd Bratley syth at y gôl geidwad sy'n gwneud i ymddangosiad cyntaf yn yr uwch gyngrair i Hwlffordd y prynhawn yma. Cic gornel wedi chymryd yn fyr mewn a hir canol ar y postyn pella. Mae Taylor Crosdale yn casglu. Taylor Crosdale a blaen trod pwysig a tacl hwyr gan Taylor Crosdale ar Harry Franklin. Wel, Harry Franklin wedi derbyn anaf cas fanna. Y dacl hwyr a mae'n cerdyn coch yn syth i Martel Taylor Crosdale. A felly Hwlffordd lawr i 10 dyn. Maen nhw'n edrych i roi pwysau ar y golwr ifanc 19 oed Ifan Nott. Ac yna'r peniad nôl, mae'n cael ei gollwng. Ac mae'r gôl yn cael ei hawlio gan Cei Connah. Ac efe Nash eto sydd yn cael y cyffyrddiad ola. Mae Nash yn ei hawlio hi. A mae Harry Franklin yn derbyn llongyfarchiadau. Y peniad ar y postyn pella oedd hi'n smonach llwyr yn y cwrt bach. Ond yr ystadegyn pwysica yw bod Cei Connah wedi dyblu mantais. Harry John yn cael ei ddal yng nghanol ca, ac yna'r ergyd wych gan yr eilydd Ryan Stratoulis. Ryan Stratoulis, 5 munud mae wedi bod ar y ca. Ac yn gweld Ifan Nott oddi ar ei linell a gyda mantais y gwynt y tu ôl iddo fe. Y weledigaeth i weld Nott oddi ar ei linell ac yn codi'r bêl yn gelfydd dros ben y golwr ifanc i ychwanegu'r drydedd i Cei Connah. Ac yn codi'r bêl dros ben Ifan Nott yn y gôl. Un cyfle falle, ac mae Hwlffordd yn cael gôl yn ôl. Wel, a fyddech chi'n credu'r peth. Jack Wilson ar gôl. Gôl gysur fydd i Hwlffordd. Hwlffordd 1, Cei Connah 2, a ni yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau.